سلام. في هاد لا فيديو راح نديرو لو بروميير شابيتر تاع الموديول ميكروبيولوجي اللي هو لو موند ميكروبيان. هاوليك لي شابيتر فيه واحد 27 باج، انا ريزوميتو في 10 باج تقدروا تقولوا. نبداو. هاد الشابيتر ساهل بزاف تقدروا تكملوه في نهار ولا يومين. نبداو بليستوار دو لا ميكروبيولوجي. كيما نعرفوا لا ميكروبيولوجي سي ليتود دي اورغانيزم فيفون دو تري بيتيت تاي. معناتها لي ميكرو اورغانيزم qui sont inférieurs à 0,1 mm. معناتها la microbiologie c'est la science qui s'intéresse à étudier les micro-organismes. Les micro-organismes sont généralement هاد les micro-organismes واش يقدروا يكونوا des métazoaires, des protozoaires, des algues, des mycètes ولا des bactéries ولا des virus. دوكا نروحوا لا ديكوفرت دو موند ميكروبيان، كيفاش حتى لي شيرشور ديكوفراو هذا الموند ميكروبيان. نبداو مع لو هولندي انتوني فان لوينهوك 1632 1723. هذا انتوني فان لوينهوك نكسبليكي لكم كيفاش حتى ديكوفرا تقدروا تقولوا كان parmi les premiers اللي ديكوفرا لو موند ميكروبيان. كان هو يشري لو تيسو وكان يوتيليزي، كان غير تما ما بانو لي لونتي، كان يوتيليزي لي لونتي باش يشوف لا كاليتي تاع التيسو الا تعجبو يشريه ولا ما يشريش. بدا يديكوفري واحد العفايس يشوفهم في التيسو، ومن بعد بدا يفابريكي دي لونتي. هاد لي لونتي يقدروا يلحقوا لان غروسيسمون دو 300 à 500 فوا. واش بدا يدير دي ديسكريبسيون ou des dessins précis. هو الاول اللي كان يدير دي ديسكريبسيون اي دي ديسان بريسي مور ما روماركا هاد لي ميكرو اورغانيزم في التيسو، وقدر يشوف دي زالغ دي بروتوزوير و دي غروند باكتيري. هذا واسمو انتوني فان لوينهوك. واش كان يدير دي ديسكريبسيون اي دي ديسان بريسي لي ميكرو اورغانيزم اللي كان يقدر يشوفهم في التيسو. انسويت مور ما اسوراو لي شيرشور باللي صح كاين دي ميكرو اورغانيزم، بداو يبوزيو دي كاستيون. قال لك وشنو هو لوريجين دو لا في تاع هاد لي ميكرو اورغانيزم، دو فيان سي ميكرو اورغانيزم. ومن بعد بانو دو تيوري، لا تيوري سولون ليكال لا في provient de non vivant. كان يقولوا باللي هاد لي ميكرو اورغانيزم يخرجوا من لو تيسو مور تاع لي زانيمو ولا لي فيجيتو. Ça veut dire les micro-organismes proviennent de la décomposition de tissus animaux ou la végétaux morts. Une deuxième théorie ما كانش d'accord معاهم، كانوا يديروا des expériences، يغليو اللحم ومن بعد كي يغليو اللحم ولا يغليو دي بويون نوتريتيف هكا، يغليوهم ما كانوش يلقاو لي ميكرو اورغانيزم. كانوا يقولوا peut-être هاد لي ميكرو اورغانيزم ما راهمش في التيسو مور، راهم بارتو. مي اللي كانوا مع لا بروميير تيوري كانوا يقول لك رانا اسورينا كي رانا نغليو اللحم معناتها قتلنا هذوك لي ميكرو اورغانيزم. صافي بقاو يضربوا بيناتهم، نص يقول لك لا، نص يقول لك نص يقول لك لي ميكرو اورغانيزم يجوا من لو موند ولا ماشي من لو موند، لي ميكرو اورغانيزم يجوا من التيسو مور، والاخرين ونص لي شيرشور كان يقول لك نو. حتى جا باستور ودار دي زيكسبيريونس. واش دار؟ جوز في هاد دار 3 زيكسبيريونس. جوز لير على ان كوطون، و اون دوزيام فوا جوز لير على ان توب هكا فيه لا شالور، و troisième fois جوزو على ان توب فيه الكحول. لقى بين 3 البويون تاعو في لي 3 كا ستيريل. واش ديكوفرا باللي لي ميكرو اورغانيزم سون توي بار ان اسيد فور كيما في هذا لو كا، وقال لك لي ميكرو اورغانيزم سون توي بار لا شالور كيما هذا الكا، وقال لك لا فلتراسيون بو إليميني لي ميكرو اورغانيزم. لا فلتراسيون معناتها كي دار ان كوطو هنا لي ميكرو اورغانيزم اللي كانوا في لير ما كانوش يجوزوا. ما لا قال لك لي ميكرو اورغانيزم سون بارتو دون لير ولا في لا في تاعنا نقدروا نلقاوهم بارتو. Ensuite, nous allons un titre le rôle des micro-organismes dans la transformation de la matière.
معناتها وشنو هو لو رول تاع لي ميكرو اورغانيزم اون ترانسفورماسيون تاع اون ماتيير. مثلا اون ماتيير تولي حاجه واحده اخرى، ولا تقدروا تقولوا لا ديكومبوزيسيون دو لا ماتيير. Les expériences de Spallanzani montrent que la fermentation ne se produit pas en absence des animalcules. قال لك بلي la fermentation شغل التخثر ولا التخمر هذايا ما يصرالناش نهار ما يكونوش عندنا دي ميكرو اورغانيزم ولا اللي هما على ليبوك كانوا يسموهم دي زانيماكول. معناتها لا فيرمونطاسيون بروفوك اون ترانسفورماسيون دون لو غو اي لا تكستور. وهاد لا فيرمونطاسيون شكون اللي ياسوريها؟ ياسوريوها لي ميكرو اورغانيزم ولا لي زانيماكول. جا باستور qui a réfuté la théorie de la génération spontanée اللي كانوا يقولوا باللي les micro-organismes يجوا من non vivant bon ماشي من non vivant يجوا من التيسو مور. هو كان بزاف انتريسي للفابريكاسيون دو فان. كي كان بزاف مانتيريسي للفابريكاسيون دو فان واش كان يدير؟ كان يوتيليزي لي ميكرو اورغانيزم في لا فيرمونطاسيون باش يخدم لنا لو فان. الوغ قال لك لي ميكرو اورغانيزم هادو ما يجوش من التيسو مور. لي ميكرو اورغانيزم هادوما يكزيستيو بارتو. هذا واش كانوا يديروا كيفاش حتى عرفوا وشنو هو لو رول وكيفاش اوتيليزاو هذا لو رول تاع لي ميكرو اورغانيزم في لا ترانسفورماسيون دو لا ماتيير. ومن بعد جاو ان تيتر واحد اخر يحكي لنا على بوستولا دو كوك ولا بوستولا دو روبرت كوك. روبرت كوك هذا il s'était intéressé à une maladie اللي هي charbon. C'est une maladie commune aux fermiers et à leurs animaux. Les fermiers هادو كان تحكمهم لا مالادي هذه تاع شاربون من لي زانيمو تاعهم. واش قدر يدير روبرت كوك هذا؟ قدر يزولي لا بكتيري دو شاربون سولون 4 ايتاب. هاد لي 4 ايتاب سميناهم لي بوستولا دو روبرت كوك. معناتها وشنو هي لا تكنيك اللي يوتيليزاها روبرت كوك باش يزولي لا بكتيري هذه اللي عرفها باللي هي لا بكتيري باثوجين تاع لا مالادي تاع شاربون. واش نديرو لا بروميير دي شوز تيزولي لاجون باثوجين ا بارتير دان فيكتيم مالاد. يكون عندك فيكتيم مالاد تيزولي منو لاجون باثوجين ديالك. كولتيفي لاجون باثوجين en culture pure, cultiver l'agent pathogène, infecter un hôte sain et montrer que l'organisme produit les symptômes classiques de la maladie. Ensuite, isoler le même micro-organisme à partir de nouvelles victimes. عاودوا نيزوليو هادو لي 4 étapes نسميوهم لي بوستولا دو كوك. دوكا نروحو لا نوسيون دو انتيسيبسي ولا اللي هي نقولها لانفيكسيون. كيفاش حتى ديكوفراوها ولا كيفاش حتى روماركاوها وشكون اللي كان يروماركيها بزاف؟ سي جوزيف ليستر هذا il a remarqué que le taux de mortalité تاع les chirurgies اللي يديرهم ماشي من لا chirurgie elle-même mais l'augmentation تاع le taux تاع l'infection مور ما يدير لا chirurgie. ومن بعد ديكوفرا بلي كاين دي ميكرو اورغانيزم هما اللي يسببوا هاد الانفيكسيون وما كانش عندهم لي ديزانفيكتون كامل. الوغ واش كان يدير؟ بدا يوتيليزي الفينول pour tremper les pansements chirurgieux et pour vaporiser la salle d'opération, ainsi protéger les blessures. وهكذا بدا يروماركي باللي ما ولاوش يصراو ديزانفيكسيون بزاف مور ما يدير لا شيروجي. ومن بعد جا باستور بيان سور دخلنا اون اوتر نوسيون اللي وسمها l'immunisation. Pasteur en 1880 a réussi à isoler une bactérie responsable de la maladie des choléra des poules. Par les postulats de Koch, Pasteur حكم la technique ou la postulat de Koch قدر يزولي لاجون باثوجين اللي يسبب لنا الكوليرا دي بول.
وutilisaها في un autre principe اللي سماه le principe de l'immunisation اللي سماه le principe d'immunisation. واش حكم une culture pure vieille de 8 semaines de bactéries de choléra de poule. معناتها الكوليرا دو بول هذه خلاها 8 semaines حتى تقدروا تقولوا البكتيريا هذه ماتت وحدها، كانت في اون كولتور بيور حتى تقدروا تقولوا ماتت، معناتها ما دير والو للابول ديالنا. ومن بعد جاب اون بول وانكولاها بالكولتور بيور هذه. واش قعدت لابول en santé. حكم لا ميم بول وجاب اون اوتر كولتور فيرولونت، معناتها هاد لا كولتور فيرولونت ويلا دخلت الانكور تقدر تقتلو. اون كولتور فيرولونت دو بكتيري دو كوليرا دي بول وانجكتاها ولا انكولاها في لا بول الاولى. هذه لا بول الاولى اللي كانت مقبل فيها لا بكتيري، معناتها لو كور تاعها يعرف لا بكتيري. هذيك لا بول قعدت اون سونتي. باغ كونطخ كي انكولاها في اون اوتر بول اللي الكور تاعها ما كانش يعرف اصلا لا بكتيري هذيك، ماتت. معناتها هاد البرانسيب سماه لو برانسيب دو ليمونيزاسيون. معناتها هاد لابول لو كور ديالها اكتسب ايمونيزاسيون من لو بروميير كونتاكت مع البكتيري تاع الكوليرا. سي بور سا في لو دوزيام كونتاكت ما صرالها والو. سي لو برانسيب ديمونيزاسيون. Le cours deuxième يحكي لنا على la place du monde microbien parmi les êtres vivants. معناتها كي اسيراو بلي كاين ان موند ميكروبيان، ان موند ما نقدروش نشوفوه، بقاو حايرين وين يبلاسيوه، اسك مع لي زانيمو ولا مع لي فيجيتو، باسكو هما واش كانوا يعرفوا دو غاني. لو موند فيفون تاعهم يكزيستي على دو غاني، لي زانيمو لي فيجيتو. ومن بعد جا لو زولوجيست allemand Haeckel qui a proposé un troisième règne اللي سماه لي بروتيست. هاد لي بروتيست واش نلقاو فيهم دار فيهم لي زايغ، لي بروتوزوير، لي شامبينيون et les bactéries. وقال بلي la différence entre les trois règnes وقال بلي les animaux les végétaux sont pluricellulaires ou les protistes sont unicellulaires ويقدروا يكونوا parfois pluricellulaires. موراه جا le système selon 5 règnes de Whitaker. قال بلي le monde vivant فيه les monaires، فيه les protistes وفيه les mycètes. Les monaires دخل فيهم les bactéries ou les cyanobactéries. Les protistes des protozoaires et des algues microscopiques. Et les mycètes قال بلي les levures et les moisissures. ولازم aussi نحفظوا le schéma page 11. En 1974 le manuel هذا تاع Burgess Manual of Determinative Bacteriology accepta le troisième règne تاع Whitaker, mais il l'appelle cependant le règne des prokaryotes. Le tableau 1 page 12 et 13 هذا un tableau لازم نحفظوه. هذا هو لو دوزيام كور كامل واش فيه. لو كور تروازيام يحكي لنا على لي زايغ اوكاريوت، يعطينا دي كاركتير جينيرو تاع لي زايغ بروكاريوت. قال لك سون اونيسيلولير، لا فورم ديالهم elle peut être sphérique ou en fuseau, elles sont mobiles ou pas, et peuvent être mobiles ou pas, peuvent former des colonies multicellulaires. Les algues sont mobiles, possèdent des flagelles en paire ou là en amas ou là les flagelles uniques, peuvent avoir des tiges et des épines pour fixer, se produisent de façon sexuée ou là asexuée, organismes photosynthétiques aérobie معناتها il a besoin de l'oxygène, se développe sur la neige ou sur les milieux chauds. معناتها احنا نعرفوا بلي les algues prokaryotes peuvent développer في les milieux chauds ولا les milieux froids ولا les milieux اللي فيهم le sel. Se développe sur la neige ou au milieu chaud,
possède 3 sortes de pigments photosynthétiques. فيهم les phycobilines, فيهم les chlorophylles وفيهم les caroténoïdes وفيهم les caroténoïdes. يقدروا يكونوا aquatiques, c'est la plupart يكونوا aquatiques, producteurs de la matière organique, et c'est la base de la majorité des chaînes alimentaires. هذوما les algues eucaryotes. Ils libèrent l'oxygène, synthèse des vitamines A et D, produisent l'agar ou le gélose utilisé dans le produit pharmaceutique, peu des algues, les algues sont pathogènes ou peuvent produire des toxines. La classification تاعهم, les chercheurs ne sont pas encore d'accord avec la classification des algues, mais ils ont classé basé sur ces critères de classification. Les pigments, leur composition chimique, basée sur la classification على les pigments. معناتها la composition chimique تاع les pigments. La nourriture en réserve, leur composition, les flagelles, est-ce qu'ils ont flagelles ou là, ou le nombre et la morphologie تاع les flagelles, la paroi cellulaire تاعهم, l'organisation cellulaire et le cycle vital. ولازم aussi نحفظوا le tableau 1 page 16 ou 15. Ça dépend. كاين اللي عندهم في la page 16, كاين اللي عندهم في la page 15. Le quatrième cours يحكي على les protozoaires. Toujours نبداو caractères généraux. La forme تاع les protozoaires, elle est ovale ou la sphérique, allongée ou la polymorphe. Peuvent atteindre moins de 1 micromètre ou bien plus de 600 micromètres. Eucaryotes unicellulaires, mobiles au moins d'une période de leur phase. A une importance pour la chaîne alimentaire dans les milieux aquatiques, peuvent former des enveloppes temporaires, les des kystes. La plupart sont aquatiques, peuvent tolérer un grand pH. La plupart sont aérobies, ils ont besoin de l'oxygène, aérobie stricte ou anaérobie facultative. Reproduction sexuée ou la asexuée. La classification, les critères de classification les protozoaires, c'est est-ce qu'ils ont des flagelles, des amibes, les cils et les sporozoaires. Les protozoaires, on a 4 classes: Mastegophora, Sarcodina, Ciliata ou Sporozoa. Le 5e cours et le dernier, c'est les cyanobactéries. Les caractères généraux des cyanobactéries, c'est le plus grand groupe des prokaryotes. Ce sont photosynthétiques, unicellulaires, aspect sphérique bâtonné, très proches des bactéries, multicellulaires, formés des filaments simples non ramifiés. Au premier temps, céciparité. عندهم à un certain temps, la division تاعهم تصرا ولا la reproduction تاعهم تصرا par une céciparité. On va نروحو le dernier titre, c'est la comparaison entre les bactéries et les cyanobactéries. La nature de leurs pigments et leur pouvoir photosynthétique. Chacun, soit des cyanobactéries ou les bactéries normales, ont une nature spéciale de leurs pigments et leur pouvoir photosynthétique. Les bactéries photosynthétiques possèdent de la bactériochlorophylle. La cyanobactérie comme les algues possède le chlorophylle A et des caroténoïdes. Possèdent toutes des phycobilines, les bactéries ou les cyanobactéries. Différentes couleurs, les cyanobactéries ont une différente couleur, soit bleu, soit vert, soit rouge ou la brune. Chez les bactéries, la photosynthèse est anaérobie ou là en absence de l'eau. L'oxygène, des cyanobactéries peuvent utiliser l'eau comme donneur d'électrons. Utiliser l'eau comme un donneur d'électrons. Les cyanobactéries. Les bactéries, ils ont un photosystème 1. Les cyanobactéries ont un photosystème 1 et 2. Certaines espèces capables de fixer d'azote atmosphérique. Les cyanobactéries ou les bactéries, certaines espèces, كل واحدة فيهم تقدر تفيكسي l'azote atmosphérique. وبلا ما ننساو la planche page 23 ولا هذه لا بلانش الاخرى
نحفظوها وسلام. هذا ما كان. C'est la fin de premier chapitre de module microbiologie. نتلاقاو في un autre résumé تاع un autre chapitre. سلام.